Horas madita saluhutna sahat maita tu pasion patuluhon bornginon atong taparadima roha do pikirata martang yang nahohom maita di wakas tabi. Amin. Marende maita nomor 23 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Tongon doaka sahita diusung ibana jalaka pardangaulata di porsan. Alani pangalos yota ibana tartulang.
bihana ini hajat motona bana mabuga. Ape ibana bisa pakedean di hasana mata. Jala binai di bungana malu mahita. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Asih maroham dihami halak nagalion. Di idaho nagogodo musunami. Saya talu dohami di bahen alani hagalion nami. Asih marohami au ale jahu. Di baheni hupangi dohami tuho. Saya pargogoi jala pamonang mahami marolohon musui. Marhite-hite panaonon ni anak haholongani roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Marende maita. Yesus namamu tapayut-yut maudut ni barita panonon ni Tuhan ni andorang so diparsilakon ibana. Asa ditogihon nasida ma Yesus sianjolo ni sikaya pas tukator. Aledang nabongot nasida tukator. Asunang tarsubang nasida laho mangaton pakai. Gaberuar masilatus mandapoton nasida. Idok mah pangeluan dia do dibuak kamu do pak halakon. Dunginin nasida mamanglusi. Out unang si bahen na jahat halakon. Dang tagamon pasaton nami ibana tuho. Gabinin nasilatus mamandok nasida. Buak kamu ma ibana. Uhumi hamu ma ibana marguru tu adat munah. Dung dialusi Yesus silatus pabawa harajaon hasitangan do harajaon nai dang dapot silatus manang aha salani Yesusi ale disuruh dope Yesus tujolo ni si Herodes na tongon di huta Yerusalem las dorohani si Herodes mamereng Yesus ay nunganania liling nah say nang idaon na ibana jala diarop rohana idaon na tanda sada si patupaon na aledang dialusi Yesus ibana marende maita.
Alaya dong matar hurung ujui sada parjahat nasumalim namargoar Barrabas. Jadi dinapungui nasida didok silatus matu nasida. Isi do dipangido hamu si Barabas do manang Yesus natar goar Kristusi. Ai diboto do lateni rohana sida do umbahena di pasat nasida ibana. Alai saya disosoi aka situani malim rap dohot situani bangsoi do natoropi. Ai dipangido rohana sida malua si Barabas. Alai pusaon do anggo Yesus. Dungini na panghumi mamandok nasida. Ise sian na duai dipangido hamu paluaku. Jadi didok nasida mah si Barabas. Dungi didok silatus matu nasida. Atau ngaha mabahenok kutu Yesus na terguar Kristus. Gak bisa luhut nasida mandok. Alini na panguhumi mah ayahana jahat dibahen. Tapi gay makor eran KBP.
Tortolu.
ditogu silatus ma Yesus didoko malis singan. Jadi didandani aka soldado masuk sangduri bahet tupal dia pehon mai turuna baju dap-dap ma dia liton tu dagingna dungi romana sida tu jolona ninan sida ma tabi diho ale raja ni Yahudi laus dipastapi mai bana dungi ruar ma Moses silatus Idok matuaka jauh di ida mahu togi hondo ibana tujolomuna asa di botohamu naswadong jupang ahu salana laus luar ma Yesus majujung suksak duri jalamar baju dap jadi dok silatus matu nasida idahamu majol mai asuk dung di ida situani malim dohot akan aposo ibana di johon masida mah dungi di dok silatus matu nasida buan hamu maibana parsilako kamu mak aidang jupang ahu salana gabe dialusia ka Yahudi maibana tapi kimakor keluarga Oppu keluarga Samosir
Kasihku
Maita nomor 412 sadadot ayat 2. Tuhan sapu
rohani Tuhan ta Yesus Kristus ma nama dongani hamu saluhutna. Amen. Hatani debata dihita di pasion na patuluhod di bagasan tikion imana tersurat di Yohanes 10 ayat 1 saat rodiat 10 sada alai amang dot inang ala torop dok remaja dot naposo di bagasan tikion ujaha homma di bahasa Indonesia dari Alkitab terjemahan baru yang kedua. Songonon madidok disi. Yesus membasuh kaki murid-muridnya. Sementara itu sebelum hari raya Paskah mulai, Yesus telah tahu bahwa saatnya sudah tiba untuk beralih dari dunia ini kepada Bapa. Ia mengasihi orang-orang miliknya yang di dunia ini dan mengasihi mereka sampai pada kesudahannya. Ketika mereka sedang makan bersama, iblis telah membisikkan rencana dalam hati Yudas, anak Simon Iskariot, untuk menyerahkan dia. Yesus tahu bahwa Bapa telah menyerahkan segala sesuatu kepadanya dan bahwa ia datang dari Allah dan kembali kepada Allah. Lalu bangunlah Yesus dan menanggalkan jubahnya. Ia mengambil sehelai kain linen dan mengikatkannya pada pinggangnya. Kemudian ia menuangkan air ke dalam sebuah baskom dan mulai membasuh kaki murid-muridnya, lalu menyekanya dengan kain yang terikat pada pinggangnya itu. Lalu sampailah ia kepada Simon Petrus. Kata Petrus kepadanya, "Tuhan, Engkau hendak membasuh kakiku?" Jawab Yesus kepadanya, "Apa yang kuperbuat engkau tidak tahu sekarang, tetapi engkau akan memahaminya kelak." Kata Petrus kepadanya, "Engkau tidak akan pernah membasuh kakiku sampai selama-lamanya." Jawab Yesus, "Jikalau aku tidak membasuh engkau, engkau tidak mendapat bagian bersama aku." Kata Simon Petrus kepadanya, "Tuhan, jangan hanya kakiku saja, tetapi juga tangan dan kepalaku." Kata Yesus kepadanya, "Siapa yang telah mandi, ia tidak usah membasuh diri lagi selain membasuh kakinya, karena ia sudah bersih seluruhnya. Kamu sudah bersih, tetapi tidak semua. Sebab ia tahu siapa yang akan menyerahkan dia. Karena itu ia berkata, tidak semua kamu bersih." Demikian nats khotbah. Saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Yesus Kristus, apakah kita pernah menghadapi sebuah ketegangan dan ketakutan ketika mau menghadapi sesuatu hal? Mungkin bagi anak-anak sekolah yang telah ujian akhir, mungkin juga yang sedang menanti hasil dari SPMB atau penerimaan di perkuliahan, mungkin ada ketakutan, ada juga yang menggetarkan hati, apakah saya lulus atau akan diterima di universitas yang saya tuju. Bagi keluarga baru yang menantikan kelahiran seorang anak, dia juga akan menghadapi ketakutan. Apakah nanti operasinya atau kelahirannya itu tidak akan bermasalah? Apalagi keluarga yang baru menikah anak pertama, ngaholan namar tangyangi be, amang teh Tuhan, urupi mah pasu-pasu ma dokter. Di nama jaga namar sahid, apalagi nama jaga namar sahid na posah alani kecelakaan. Biasanya keluarga yang sedang menjaga, apalagi di ruang ICU, tinggal hian. Holad dibuka dokter pitu ni ruang ICU, nunga pitor mangalopa isi daun jawonna. Ada ketakutan. Boydu tersonggok. Apalagi mamang dot inang di namar sahid, orang yang sakit parah,
yang sudah tahu bahwa dia akan menemui ajalnya karena penyakit yang dia derita. Nah busi sakian mabiar hola ditutup hola borngi penga mabiar manutup si malolong. Dan nong namasa boy dupe mersugut tari de matanyari, boy dupe yang muse mersugut paju padhot dong aku. Itu biasanya hal yang mengkhawatirkan dan boy sudah honote. Kita tidak bisa menyangkal bahwa saat yang paling mendebarkan dan menakutkan adalah saat seseorang akan menghadapi ajal. Karena siapakah di antara kita, Amang dan Inang, yang telah mempersiapkan diri untuk menghadapi ajalnya, menghadapi kematiannya di dunia ini? Bila seseorang tahu kapan dia akan dieksekusi mati, bila seseorang tahu bahwa ajalnya akan tiba, atau hari ini adalah hari yang terakhir, anggui tang yang nih soi nama dang nyama be tu luar pedang labi rohani tua ini madang taboto adigan roh ajalta alai diturpuk di bagasan tikyong di papatar mah. Tuhan Yesus sudah tahu kapan waktunya akan datang. Tuhan Yesus sudah tahu bahwa ini adalah hari yang terakhir bagi dia bersama-sama dengan murid-muridnya. Di ayat sada di Doksono, sementara itu sebelum hari raya Paskah mulai, Yesus telah tahu bahwa saatnya sudah tiba untuk beralih dari dunia ini kepada Bapa. Ia mengasihi orang-orang miliknya yang di dunia ini, dan ia mengasihi mereka sampai pada kesudahannya. Tuhan sudah tahu, Tuhan Yesus sudah tahu dia akan mengakhiri hidupnya. Tuhan Yesus sudah tahu bahwa dia akan beralih kadidok nakian dan didok naking beralih nama ibana tu debata. Jadi dalam kondisi yang seperti ini Yohanes memaparkan bahwa Yesus akan meninggalkan dunia ini dan ketika akan menghadapi kematian yang paling menyakitkan, yaitu hukuman salib, dan dia juga akan meninggalkan murid-murid yang dia kasihi. Amang dot deinang, selain itu juga Tuhan Yesus juga menghadapi kenyataan yang tidak terpikirkan manusia secara logika. Kenyataan ahame, molonaki menggetarkan dan juga menakutkan. Yang ini adalah ketika menghadapi kenyataan yang mungkin melukai hatinya. Kenapa? Karena di pertemuan terakhir dengan murid-muridnya, dia juga tahu bahwa salah seorang dari antara murid-muridnya yang bersama-sama dengan dia nunga dihusipi sibolis. Seorang yang bersama-sama dengan dia adalah yang akan dipakai iblis. Idok di turpukon naking adong sampai dimunculkan dua kata tahu. Kalau dimaknai itu adalah arti kata tahu di sini adalah sesuatu yang kelihatan. Jadi ditiki marsaur pehalaki rabdo akasisianna nunga diboto Tuhan Yesus ajalna. Nunga diboto Tuhan Yesus ise manong dihusipi sibolis laho mabain ibana ga di tarpaja. Di son taberan di bahwa iblis berada di balik rencana jahat Yudas untuk mengkhianatinya sehingga dia akan kembali kepada Allah. Kemampuan untuk tahu atas apa yang terjadi di dalam perjalanan salib Tuhan Yesus, yaitu bentuk dan penderitaan atau kematian yang akan dialami. Jadi ini dimunculkan oleh penulis kitab Yohanes bagaimana pelaku yang adalah orang yang sebenarnya yang dikasihi Tuhan. Jadi dimunculkan si Yohanes di tongah-tongah panuratonon ni pardalanan ni si tahunan di Tuhan Yesus, nama bebugang di rohana, nama bebugang di rohani Tuhan Yesus, atau yang mendatangkan luka bagi Yesus adalah orang yang dekat dengan dia, yang bersama-sama dengan dia, yaitu Yudas. Di son tabereng mamuse sakap na jahat na tubuh di rohani si Judas, dung dihusipi sibolis ibana lahu berkhianat. Di somma amang dot deinang bohado panakko ni
Simbolis itu rohani aka namar Tuhan. Najonok tu Tuhan Yesus. Jadi orang yang percaya kepada Tuhan, tidak ada jaminan dia tidak didatangi iblis. Orang yang dekat dengan Tuhan yang berdoa, tidak ada jaminan bahwa dia bebas dari asupan iblis. Cuma di papatar si Yohanes mah, orang terdekat Yesus itu sendiri Yudas. Kan kalau si Yudas di panidangian ni Bibeli, bendahara nih. Kalau bendahara kelompok ni Tuhan Yesus, ale justru ibana mah namanyahon Tuhan Yesus. Di soma tabereng ketika Yesus menghadapi itu mana masa. Molo so kita amang dot inang molo dihianati dongat tapi haci durhata. Molo dihianati pasangan lagi, suami terhadap istri ketika dihianati, itu sangat membuat kita bersedih. Aholan molo di aka ama, molo se di aka ina, kunang maju di aka ama do ina, di aka naposo. Molo mardongan-dongan naposo HP foto niha anak boruna asing dibereng di handphone niha lekna. Itu membuat penderitaan. Nggak busi saung, nggak muruk-muruk, bahkan nggak olo diputus hubungan weana, teleponna, nggak olo merdadi, molo hita dihianati dongata, dihianati keluarga, taringok tuarisan, mermihim keluarga tu keluarga na asing, itinggal ho kita, hacit drohata, jala olo do manang menguras ilu-ilu, membuat kita menangis. Gaya penuh kumehita, ada salah. Apa yang kulakukan? Apa yang membuat aku seperti ini? Dungi Roma tu Tuhan mangalu-alu, amang debata, amang Tuhan, aduh batu ibana. Alanya orang terdekat kita menjadi musuh. Orang yang bersama-sama dengan kita menjadi lawan bagi kita. Alaya mana diulahuni Tuhan Yesus. Dung di boto Tuhan Yesus naneng masa tibana, ajalnya sudah dekat. Dung di boto Tuhan Yesus donganna manang si Judas majehe ibana nang pegabi bugangi di rohana alena diulahni Tuhan Yesus ima dang mangupir dang manol soli pardonganan dang manol soli hubungan hasisiano dohot guru dang manol soli namasa di bagasan di perdalanan ni Tuhan Yesus alena diulahon ima di papungu kasisiane dungi apa yang dilakukan dibasuh kaki murid-muridnya. Yesus mau meletakkan diri, memposisikan diri sebagai seorang hamba. Karena hanya seorang hamba lah yang memiliki peranan di tengah-tengah tradisi Yahudi membasuh kaki tuannya dan membasuh kaki para tamu yang datang ke rumah tuannya. Yesus memposisikan diri, merendahkan diri, mau melakukan itu saat hati yang terluka. Saat dia akan mengetahui ajalnya, tidak menuntut Allah, tidak menuntut para murid-muridnya, dan dia tidak melukai perasaan Yudas yang sudah tahu bahwa Yudas adalah pelaku yang akan mengkhianatinya. Amang dot dinang na dihaulongan di bagasan Yesus Kristus, tidak bahkan dengan kain linen, saledang nenina, ima dikak pinggakon, dungi hudul. Molo posisi membasuh kaki berarti dia berada di bawah kaki yang dibasuhnya. Diulau Yesus dui. Asapa tuduhon sahalak naolo maswa maniahod dirina, mengosongkan diri dari kalahannya, masuk ke tengah-tengah manusia menjadi hamba, walaupun dengan hati yang terluka. Alani mersiajar mahita amang sian turpuk sadarion melalui nats khotbah hari ini amang dan inang kita semua yang hadir dalam ibadah Passion hari ini. Ada beberapa hal yang mau dinyatakan kepada kita. Yang pertama, saya dong songo si Judas di tonga-tonga ta. Boidui dongata gabe ula-ula ni sibolis, alelas boido gabe hita ula-ula ni sibolis. Di tonga-tonga ni sada punguan, di tonga-tonga ni sada rumah tangga pe, di tonga-tonga ni huria pe. Boido di tonga-tonga ni huria amang dot inang nunga torop halak na setuju tu sada program manang tindakan alebi termuncul ma sahalak melosei dua halak mulai ma manigai.
Boi doi masa di tengah-tengah ni persahabatan. 3 orang kawan yang sudah seia sekata rap tuduluk tutoruan. Ngarap adong kesepakatan. Alai boi do sahalak sian na tuluon. Boi do mengingkari padanna. Molo sei boi do ibana parwarwaho dongan na nasada. Ujungna gabe sega. Las boi do amang dot inang di tengah-tengah ni rumah tangga pesongoni. Nga adong perjanjian seia sekata di bagasan Tuhani rap tuduluk tutoruan hacit manang posah manang mekel pekor rap alisada manigai molo so bapakna molo so omakna boi do yana konna ndabui masa dui ala mergugu du si bolisi laho mangasupi laho makusipun akan hurang nalaho manigai parsaoran ni halak Kristen di tengah-tengah ni pertibion hidup benna didok di hata ni debata molo to di margugu do alai daging odo olo do gabi gale didok di Matius 26 ayat 40 sada berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang berniat baik tetapi tabiat manusia lemah nina. Roh berniat baik adong do dihita gir-gir dotor ditolong mangulahon akan adinggan dinguluta alai sipata amang dot ina tabiat talemado hidup benna di pasunggul Tuhan Yesus tuah kasih sianna ditiki dibuan Tuhan Yesus sesianna na tolui tu dolo get semani ditiki na martangiang di pasunggul honi tu si Yohanes si Jakobus do si Petrus di na diarahon ni Tuhan Yesus lawan martangiang asara diri na sida alang di boto Yesus tikina alang guna sida terpodom do si pata olo do terpodom tordita ujung nadang gabi marjaga-jaga hita hapelos imatik kini si bolis lahu makusipon akan hurang tu hita gabi bui mahita panegai di tongan di rumah tangga di tongan di huria di tongan di pardonganan nang di tongan ni manang di dia hita mulau-ulau alani di pasunggul do tu hita di bagasan tikion di pagadda si bolis do ulon na tuhita nang peolo tabaen benteng ta ala si pata sumurut do hita ujung na aha manamas amang dot inang murama pangarimason murama hita cemburu murama hita hacit rohatta ujung na magali mahita gabe tasalahom madongatta tasalahom malingkungatta nauloi do pemuse manalahot Tuhani alani songon hatani debata dipaingot tita berjaga-jagalah sayunang madong songon si Judas na dipakai si bolis laho mabahin na sotama di tengah-tengah ni pertibion na paduahon amang dot inang marsiajar mahita sian Tuhan Yesus di bagasan tikion saat mengetahui ajalnya sudah dekat. Dia tidak bertindak mencari pengasihan dari murid-muridnya. Dia tidak mengutuk keadaan. Dia tidak mempersalahkan Judas. Dia tidak juga mengarahkan para murid-murid yang lain untuk menegur Yudas. Tetapi yang paling utama yang Tuhan Yesus lakukan adalah di hari terakhir ketika dia akan mendekati ajalnya, dia menunjukkan kasih pengasihannya di papatar do di hati yang terluka holong ni rohana maradopon sisianai laus maradopon jolmana di portibion hal nama cemol do taulahon molo hacit rohatta molo dang cocok di rohatta jok do hita justru mangalului pangodingan tuhalak na asing jok do hita di parnguluat ta ima mangalului dongata mangalo nama ben hacit rohatta jok do hita mangalului pembelaan molo soi mangalo nama ben hacit tita molo soboi monang pinomat sarupa sama dang boi utibo ibana sianao ujung naha mana masa tabba makana jahat di portibion sadai haddo parjahati alai ala gabe dohot tita laho mabalasun hajahatonna ujungna gabe dua majatna jahat na tabba di portibion Tuhan Yesus
di bagasan tikion justru di ulahan ima membasuh kaki murid-muridnya di ayat 10 di dok sono. Kamu akan dibenci Kamu menyebut aku guru dan Tuhan, dan katamu itu tepat, sebab akulah guru dan Tuhan. Ditiki di patu taruh di Yesus dirina laho untuk membasuh kaki murid-muridnya. Kata yang mengatakan Yesus adalah guru dan Yesus adalah Tuhan itu berasal ketika Yesus bertindak menurunkan atau merendahkan hatinya, menurunkan badannya, merendahkan hatinya, membasuh kaki murid-muridnya. Hidup nagabe di dok guru dohot Tuhan. Alani marsiajar mehitasyanon amang dot inang. Disebut menjadi tinggi bukan karena meninggikan diri dan menyombongkan diri. Disebut menjadi tinggi dan menjadi guru bukan orang-orang yang mengatakan aku bisa, justru ketika orang mau merendahkan hati dan merendahkan diri. Di dok Yesus guru doh Tuhan. Dada holan alami penyebutan asali. Ale naolo do Yesus ro mengadupi akamu sisian nei di patutoru dirina di tiok patnya kasisiani diulahon dicuci akapatnya sisiani nangpe di taruna doi di rumari dirina molojojot di Filipi 2 di dok kenosis pengosongan diri Allah mau ke tempat yang paling rendah dari dunia niloni Yesus naneng pesta honota di hari mersugut di rumari dirina gabe rupa ni hatoban asa dapat marhitei sudi segala lidah mengaku Yesus Tuhan bagi kemuliaan Allah untuk menjadi kebersahajan, untuk menjadi orang yang istimewa, tidak harus menyombongkan diri dan membeberkan atau memaparkan apa kelebihan kita, tetapi ketika kita mau merendahkan hati. Marhiti hatani dibata di bagasan tikion di ibadah pasinon di sunggul homat hitamang dot inang muse marsugut jalot tama perpadanan nabadia marhite na marulaun nabadia jalot tama pamatang ni Kristus marhite roti jalot tama mudar ni Kristus marhite anggur alaya dong neng berengot tadi siamang dot ina titik kita jalo roti dohot angguri adong nama ce sakral di pasar hita dohot pamatang ni Kristus. Ketika besok kita menerima roti dan anggur, sesungguhnya hal yang sangat istimewa adalah kita disatukan dengan Kristus yang telah memberikan dirinya untuk kita. Asa gawe jolma nadapotan haluo kita. Hidup ben makna di ulon nabadia amang dot ina ima majalo hasesani dosa nadia mai molo padidion nabadia majalo hasesani dosa manang keampunan dosa karena dosa warisan yang diwariskan oleh Adam dan Hawa. Tetapi marulaun nabadia ima menerima kampunan dosa dari dosa yang kita lakukan setiap saat. Sudi mahita marsugut hicamat dohoti ulaun nabadia alanunga olo debata pasarhod dirina tuhita ibagasan Yesus Kristus marhite na olo Yesus maduruston mudarna di dolok Golgata. Amin martangiang maita. Alia manami na di banua gijang mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di haholongan ni roham dohot didenggan ni basam di permudu-mudu ho dohami Tuhan di sarihok kodok kana rekot tingelunami mauliate mamang na basa marhite ibadah pasyon di natuluarion sailam gomal huingot hami jala hupayut hiut hami perdalanan ni si taunom saat tua penersilangi asa tumbuh mona kami molotung herana telu ho Tuhan ala diparsilak ko jalekon masuk tu hamatiani ale hamonangan nami di Tuhan nunga dipatalu ho hamatian ala ni lam gomal ma
dihami saluhut nasi taunomi asa mona kami jala walasok kami muse marsugut dina dicakom muhami gabe sapanganan dohoto marhiti ulon nabadia hupa kompok kami ma Tuhan di Batam di ibadah marsugut nang sudia keruas ni huriam rak majalo pasu-pasu marsugut marhiti ulon nabadia pasu-pasu masudi ruas ni huriam di tonga-tonga ni peranguluan si ganupari di sudia ka ilu-ilu dia ka pergumulan dia ka hasusan dia kalas ni roha dia kana sinit tani roha do dia kana naing sipatu ponna sida rap doto mana sida Tuhan asa totongo Tuhan di Batam boy mangadopi hamolon marang nasongon dia pe totong di bagasan uduk ni roha ajari kami makaholongi akadongan nami nahumulek kami molo sipata pe Tuhan di Batai ko terilu kami di bain akadongan nami ajari kami Tuhan patutoruho diri nami songon nong ni ulahonmu maradepon akasisyamu gabe totong terpuji ho Tuhan di Bata di sadok ngolu nami mole ate mamang dabasa asima roham dihami sesama dosa nami asa tung tamaham gabe anakon mangasaon Kristus Yesus martanya kami tuho amen marehidehita Datangnya ko mapeleta ali debata amana mina di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut seleho-lehon nadinggan dohot na solibasa na mauli utus kupasat tami masian na nilhom mi tuhami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na husus di julong pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion Uhai marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita di tangyang alea manami.
asini rohani tu hatta Jesus Kristus dot tolong ni rohani di bata ama dot parsauran itu di perbadiama nama dongani hamu salhutna. Amin. Selamat Pasion Patuluhum Mamang dot inang aladong do di para di snack di GSG jolo martang yang mahita sianon barma mars jalan kita di pasak matomang situ Elvanus.